Les poissons volants sont arrivés hier. Ou plutôt, c'est nous qui les avons rejoints dans leurs eaux. Et maintenant, ils nous ouvrent la route, escorte frêle et déterminée, insouciant volatile marin, qui embarque sur le premier bateau venu. Quelle confiance, légèreté adolescente, une vie loin des terres. Ils sont à l'avant, les poissons volants ne suivent pas les bateaux. Ils vont à la proue, et ils vont de ce que sur la terre on appellerait en rase-motte. Ils vont en rase-flot. Ils volent sur quelques centaines de mètres, touchant parfois l'eau en un ricochet d'un toucher d'aile, puis plongent, mais pas plus bas qu'ils ne volaient haut. Ondulent jusqu'à décoller à nouveau et battent l'air, le corps devenu raide, de leurs ailes nageoires. Quelle vie merveilleuse, l'eau et l'air. Quand ils sont nombreux, c'est une gerbe d'étincelles, comme si la proue du bateau était une scie et coupait l'eau de métal.